Besti, setuju nggak sih kalau orang Indonesia itu suka banget sama makanan yang pedes-pedes? Sama banget kayak Anwar dan Shannon yang mau makan di Sambal Bakar Cobek 87. Dengan aneka lauk pauk yang berduet sama sambal bakarnya yang super nampol pedasnya. Yuhu Besti, kalau kalian datang ke sini nggak usah bingung, lauk pauknya berjajar rapi. Kalian bisa pilih langsung sesuai yang kalian suka ya. Menu yang pertama, Anwar dan Shannon jatuh cinta sama sambal bakar udang. Langsung aja kita goreng udangnya di minyak yang super panas, sampai udangnya beneran garing. Lanjut kita goreng lele, gorengnya juga sampai garing ya Besti. Waiting for the bus, I can see you in your car on your way to town looking so fit. Next kita beralih ke pembuatan sambal bakar super geger. Kita tumis bawang merah dan bawang putih. Tambahkan potongan tomat dan sedikit minyak. Lalu oseng-oseng sampai aromanya semerbak. Untuk sambalnya ada level 1 sampai level 3. Untuk yang lele pedesnya level 2 dan untuk udangnya level 3 ya Besti. Level 2 ini campuran dari sambal terasi dan juga sambal setan. Tambahkan sedikit garam dan yang uniknya di sini ditambahkan lagi sama santan Besti. Kalau udah tinggal masukkan lele gorengnya. Itu panggilan pertama kita ya ketika melihat sambal-sambelan yang ada di Sambal Cobek 87 Kuningan Satrio. Dan ini Besti ya, ini dari atmosfernya aja semua di sebelah-sebelah kita pada batuk-batuk ya. Pas kita langsung masuk sini, orang pada batuk-batuk gara-gara sambal tuh emang aromanya langsung ke hidung. Meledak di hidung ya. Ini kita mau makan yang mana dulu nih? Ada lele. Nah, lele dulu deh ya. Terus baru udangnya ada sambal setan yang levelnya 3 ya. Udah, yuk kita lele aja dulu. Satu cobek panas begini hot flight. Udah ada tahunya beserta sambal dan lele. Tergantung lauk-lauknya kalian mau apa. Lele, udang, ikan, apa segala macam semuanya ada. Yuk. Mari Mam, bismillah. Lelenya super lembut, tapi ada sedikit garingnya Besti. Apalagi dimakan sama sambelnya yang benar-benar mantap. Beneran yang super pedes, tapi masih bisa dinikmatin ya Besti. Lelenya sama mereka memang digorengnya tidak terlalu kering ya. Karena buat mendapatkan tingkat keempukan dari si lelenya tuh, lihat tuh. Dan mereka tuh sudah kayak dibumbuin itu loh. Nih bumbu-bumbunya tuh, bumbu-bumbu kepan ketumbar. Jadi lelenya nggak amis ya. Garing banget. Garingnya enak ya. Ini sambalnya juga lumayan sopan ya. Sambalnya dari 1 sampai 10, dia ada di level 7 lah. Walaupun pedes, Anwar sama Shannon tetaplah lahap loh Besti. Ini sih fix, beneran bisa dijadiin referensi buat makan malam. Nah, Besti ini biasanya tuh kalau bakarannya nggak terlalu lama ya. Jadi tuh dapet rasa sambal itu langsung bang, masih kena. Ini aku pengen mau coba yang telur dadar ya, mau campurin. Woo! Still hot, panas. Ambilin aku. Emang laki-laki nggak peka lu. Panas. Untuk sambalnya, slow down baby. Slow down. Masuk mulut tuh nggak ada rasa apa-apa. Oh, slow burning. Yes. Udah masuk beberapa tel. Nanti udah berduri ya, tuh lihat. Jadi goreng garing, tapi masih kayak ada basah-basahnya. Kering totally kayak keripik ya. Coba ini mau wak-wak dulu sama telur, sama lele. Yuk, mari Mam. Best seller, good luck. Nah, kalau untuk udang, pedesnya level 3 ya. Jadi pakainya cuma sambal setan tanpa campuran sambal lainnya. Oke Besti, kita taruh udang gorengnya dan aduk-aduk biar pedesnya meresap sampai ke dalam-dalam. Buat nemenin udang dan juga lele, ada juga nih kondimen seperti sate usus dan juga telur dadar.
Terakhir tinggal kita plating dan siap terjun ke dalam lambung Shannon dan juga Anwar. Ini ada udang yang sudah dikasih sambal bakar. Ini levelnya 3 ya kalau nggak salah ya. Sorry ya, karena kan memang dia kan lagi proses ngebakar. Itu salah satu penglarisnya adalah dari aroma-aroma pembakaran. Jadi semua orang tuh datang kemari. Kita akan makan udangnya beserta nasi. Aye. Sama si telur. Sama telur. Yes. Campurin aja semua. Sambal. Bismillah, mari mam. Udangnya super juicy dan garing. Perpaduan sama sambalnya juga kompak banget. 1-10 pedas ini 11. 11 kena ya. Best Tyler udah komposisi yang nice buat aku ya. Ada ayam, bukan ayam. Lele. Udang. Udang. Udang belum? Udah. Buat makan pulang kerja. Ini bisa menjadi recommend. Mampir-mampir ke namanya adalah sambal bakar cobek 87. Dia memang bukanya malam habis maghrib ya guys. Bener. Jadi kalau mau nongkrong di sini sama malam ya. Jangan nongkrong. Makan aja. Oh, kalau makan. Kasihan orang pada ngantin, pada baris sono. Bener. Iya kan? Yoi. Karena sini berganti, makan diusir buruan. Kelar nggak lu? Aduh, Besti, kalau udah makan pakai sambal dijamin gak bisa berhenti deh. Gimana Besti? Endolita kan dengan menu-menu yang super geger ala bikin lapar. Oke, Besti, kita nih pengen banget kasih penilai untuk sambal cobek bakar 87 ya. Yang ada di Kuningan. Penilaiannya adalah bikin lapar. Approve.